Былатыан Ойуунускай Түөһэйбит оҕонньор Оҕотугар түспүт оҕонньор барахсан оронуттан туран олорон бараахтаан, сыҥаһа мааҕар сыламнаан, сыккыраан, күн уота күндээрэн күлүмнүү көрбүтүн көрөн-көрөн баран күп-дьүөрэ түстэҕэ. Абытай, абытай, атахпын уот сиэбит, хайдах хаамыахпыный, ханна барыахпыный? Тэллэхпин ыламмын тэскилээн көрдөҕүм, алдьархай доҕор, диэн тэллэҕин лаахтаан тэскилээн бардаҕа. Санныгын сааныгар сахсырга түспүтүн сапсыйабын диэхтээн сааныгын өлөрбүт, сарылыы түһээхтээн ытаабыт, ырбайбыт Тугу туһанаарыбын, тугу оҥораарыбын, орто торуой дойдуга олорорум буолуоҕай, эликтэн-хаадьыттан, эрэйтэн-буруйтан атын аманы тугу билиэмий, тугу көрүөмүй, халлааннаах таҥарам харайа тат диэхтээн өттүгүн охсумуна өлүөҕүн баҕарда. Оһох тыаһын истэн оҥойу-саҥай көрдө Иһиллии быһыытыйан ийэлээх киһи курдук «Ийэкээ, ийэкээ, ити туох тыаһыырый? Харамаат тыаһыыр дуу? Харамаат диэхпиттэн. Чохообун көрдүҥ да? Чохообор көрдүҥ да? Тоҕо аһаҥарбаккын? Тоҕо кыыһырдыҥ?» диэн ыксаата, ыксайда. Халамаат иһиэхтээри, аһылҕалаан тиийиэхтээн иэдьэгэй уутун истэ, иһигэр иигэ элбээтэ, топпокко холунна, тобугун охсунна. Буоһаҕырбыт, буорайбыт, ытаахтаан эриэхтээн, ыалыйатын быыһыттан ыччыыйын таһааран ыккырата сыппыт. Аҕалаах киһи курдук «Аҕаккаа, ампаар үрдүгэр анахтарбын көрүөхпүн үтэн кул эрэ» диэн үнүөхтээн-үнүөхтээн икки илиитинэн икки тэрбэһин хачыгырата-хатыгырата хассыыннара олордо, хантараҥныы олордо.